Hallelujah. Nabonchauvin Jesu minin chibai kahin peuve. Ivangpha mong mong uve. Pathen in phat pha eipeuvin, la le tol um jongle, tunia jong hilai muna kiloikhom thei a eikoi u hi eiho hatna ahipon, Pathen hatna jal ahin. Jan khat jan ni iha ahi jongle, kei deh deh hi ka BP jeh hin ka lhulhop jin. Pathen lhacha teni hi ajeh un jong kaga kimuto uvin le amani jong achol mama in. Jan le imu ji talouva, nampi pohgih poh a, asun ajan a taona puma pang ahiuvin. Ipang nauve ahivanga amani hin ale soma tamjo a apoh u ahin. Hia hi igel a ahile Pathen puina ahilou ahile mihem hinkho hi leiset chunga hi umna ding chi ahitalou e. Hijongle tunin jong Pathen in phat pha eipe nalai uvin. Kei jong jan hi a lamkai pun phat mang dinga ahin sei a chun, jan hi jingkah a Pathen eihoupi na ho hi, eihoupi ti teng le hin kalungthim a kapohnat ho, kanatohna muna, chu sei ding chu kana kigoh na, kalungthim a kagel lai hin, jan hin phat in eipe in ahile. Chua hin tuni hin introduction tobanga kana sei jing khat hin sei inge katin, chuteng le taona khat vei in nei diu, tuni hin thu ni tobangin ahiloule topic ni tobangin cheu hitin, amasapen in Bible, Mark bung 12 chang 27 hi hin sim inge katin. Jou teng le thuphon hin simdoh inge katin, aban le nakihoulim leu hen phan tin. Mark bung 12 chang 27 na ahi. Ama hi, ama athi ho Pathen hilouvin, ahing ho Pathen ahi joubouve. Hakhel a nakhel u ahi, ati. Pathen in athu hing isim u, ibonchauva din phattheiboh tahen. Pathen hi athi ho Pathen ahipoi. Ahing ho Pathen ahi jeh chun Pathen thangvah in um hen. Date 14 July 25, Pathen Lhagao Thuphon 34 a pat in 35 sung ga, 35 kah hin sim inge katin. Tahsa a kahin puidoh kami Israel te, kapuidoh sangin nangho, tahsa le lhagaova kangailut kachate kapuidoh nikho lai phat ho kei dingin ahah joi. Ajeh chu kei dingin nalhagao u kangailutna hi abei thei pon. Veuvin, kami Israel ten keima thu anit lou teng uleh, tahsa a ahinkho jeng jong kasuhmang peh jin. Nangho vang tahsa le lhagaova kavil kangailut kachate nahi jeh uvin, natahsa u jong kasuhmang peh pouve. Hallelujah. Nalhagao u kangailutna abei thei pon. Hiche hi kei dinga amaho kapui sanga nangho kapui ahahsa joi. Tun nangho vang mihem, nangho vang mi hampha nahiuve. Tahsa a kanam deilhen kami Israel te kangailutna le lhagaova kadeilhen kachate nangho kangailutna achungnung jon. Hinlah hethem louvin tunin abang khat in kinelbom tamnan nanei lo tauve. Adih mong mong in, hiche kagel jing lai in, kanatoh jing na hin, Pathen eingailut nau hi akidan ji hi kagel lai in, tu chunga hou lamkai ho, mi ambush a lut ho kagel in, inam u hi chan gei lom lom ahi, hichan a hamsetna eito ham ti hi kagel jing lai in Pathen koma kataovin, kamitlhi long in kanatohna a chun. Ajeh chu ipi ham tile inam u ipoh hi um lheh jeng in a. Ajeh chu depression, mi tampi hi depression in tampi hi aum in, numei chapang genthei lengvai, gamchang noiya, chuteng le neh le chah neilouva, hahsatna tampi jong aum e. Ahinlah, tunin eiho vang chu Pathen kouna oja a, ama ngailutna um ho, ama lhaving noiya kiloikhom ho hi, langkhat a lhagao le tahsa a chun cholna jat chom chom um e hijongle, lungmonna khat, kipana khat, hamphatna khat imu tah jeh uva chu, eiho vang chu ilungthim u hi chuti lom lom a, serious tah a le, lou le, ipi ham, jat chom chom a, ama le ama suicide kibol ding jong itahsan pon na. Loi khat hi exam fail jeh ham, ahilou le depression jat chom chom, insung boina ho jeh a hi, vannoi a hing nom talou, inam sunga um ding katahsan ahi. Hijongle eiho hi Pathen in mi hampha nahiuve, kangailutna, kakouna o ja ho hi, mi vangpha chungnung nahiuve ti hi, ihamphat dan u hi, mi tampin geldoh ji hih jongleu hen, tunia hilai muna hung chengin, igeldoh thei jiuvin i Pau Pathen thangvah in um hen. Tunin kasei nom chu ipi ham tia le, kanam mite ho, kana sei jing tan, tu chunga Pathen in ilhagao u angailut behseh jeh a eivil nau hi, hou lamkai ho hin, Pathen hi athi ho Pathen hilouva, ahing ho Pathen ahi hi ana hekhel louvin um le, ana um kha pau hi, tunin ivet nai le hin, vangset um lheh jengin, ajeh chu athi ho Pathen hilouva, hingjing Pathen ahi dan, tunia ama hi, ima jouse chunga vaihom le, chuteng le thanei ahi dan, Alpha le Omega Pathen ahi dan, aboncha ama khutsem a vannoi pumpia, thil mumo muthei, chuteng le thamkha thei thamkha mo hijongle, ama aboncha ama ahi hi, hou lamkai hon kichehtah in hechen leu, hitabanga kinelbou tamna ho jong umlou ding katahsan ahi. Chule Bible hi Pathen in vannoi dinga ana peh athu ahi. Ahinla, Bible sa, apepa sanga hi Bible angaisang joh jeh uva boi ahi. Tuna themkhat kasei ding ahi. Athupepa sanga hi Bible sang joh a ikoi khah jeh uva kipal ahiuvin ahi. Chukit le Bible ipom uva ahile asunga thu ho hi ijui kit u le hinna inei diu ahin. Ijui lou jeh uvin Bible katahsan e ti hon kani le lou uvin, khamna thei jou uvin, neh lou neh ma ane uvin, kina bou tam abol uvin, chuteng le mi setna ding ahol uvin, chuteng le ipi ham, mi thina ding na atong uvin, teng le ipi ham, neh le don a akitim pouvin. Hichu Bible ipom ngal le hichu chu bol lou ding ti Bible a kijih chu la. Ibola inam pumpin hitobanga chonset ibol lou ham? Bible le kapom e tia le ibola athu ijui lou ham kati chu. Seilou ding tampi isei uvin. Ahinla, hiche chu Bible katahsan in, Bible kalval adang bol lou ding ahi tiuvin. Adang hol be lou ding ahi tiu le, asunga thu khu ijat ijui u tam kati chu. Hou lhacha, hou lamkai hon jong ijat najui u tam ti hi het ngai ahi. Bible kalval a adang pom lou ding ahi a le, atiuvin, adang pom lou hel ding atiuvin, doctrine tamtah asem uvin, dan thu tampi hi amol amol a boldoh uvin. Hiche chu ipi a kibol ham tile dan le mol asem u chu ajou le kahin sei ding ahi. Hijeh a chu tunia hi Bible kapom e ti uva le, asunga thu apepa chu ija diu ngai chu. Ipi tile kija lou ham? Chukit le Bible lama, Bible jilna lama sang tahtah inei ho hin, vangam lhunna ding le sochatna dinga jil hileu, chubana lhagao mangthai ding matna dinga jilna nei hileu chu, tu chunga vannoiya amisemte, alhagao ngailupa, ama eikouna ho hi a-o aja diu chu. Ipi jeh a ja theilou ham tia le, a Bible jil u hi, tunia hi lhagao mang matna le sochatna dinga kijil hilouvin, Bible jil u hi lhagao mang khohsahna dinga jil hilouvin, abana neh le chah kiholna dinga jil ahiuve kati nom e. Ipi jeh a kasei ham? Bible ijil uvin, interview a iche uvin, tunia ahilou le, hi interview a ipass lou va le, black business a lut jong um ji ahi. Bible hi tunia job tabanga ahilou le, government service tabanga hi ibol uva, Pathen natoh hi tunia hi kineh holna bama ibol uva, mi lhagao ingailut lou hi chu. Bible hi jil a le lhagao mangmatna ding mang u hitin, hileu hen. I houbung uva ibol a, drug addict hi ijat um ding ham kati chu la. Hou lamkai hon hiche lhagao mangthai le, chuteng le Pathen natoh dinga, Pakai lenggam natoh dinga jil hilouvin, itumpi ding uva ijil jeh uva hi, tu chunga hi Pathen aw ijah thei lou ahi. Tuni ngaima pou te kasopite ho. Nommo sa pou te, ajeh chu pohgih depression ahilou le chu ho jeh a hi kinei ahi. Ipi jeh in, itoh ding kin itoh lou jeh uva, tunia Pathen in eivilna ho jong idem jing jeh u, idem jing u hi phalou u chu. Tuna ibol a chu, tuna kasei nom kit khat chu ipi ham itile, hilai dem a panha lah ho hin, koimacha jong counseling bol kha hih ve tau Pathen thu a. Bible thu gahil hih ve tau. Platform a jong sei kha hih ve tau. Stage a pulpit a jong Pathen thu sei kha hih ve tau. Hilai demna hi bang sia so uva, abol uva. Khatvei chu kadonbut in. YouTuber ho hin, neh holna ding lampi dang nanei lou hijeh a, mi jouse YouTuber soh gam nahi tauvam kati. Dihlou ham o? Adih chacha kasei ahi, Pathen jal a chu. Ajeh chu tunia kasei ho hi, tunia kin kasei louvin, Pathen in pha asah ho kasei. Isuh diu ngai e, tunin sopite ho. Kin lai thu kamo sei sei poi. Tunin, veuvin, inam le igam hi kipuna ahi. Kum ijat Pathen na platform a ijat, tunia hou lamkai hon, asei tabang bang u, doctrine dihlou ahi, khuti ahi, ahilou le hitabang chu ahi, amaho mission adih poi, amaho chepi dan adih poi, ahilou le khuti ahi, hiche ahilou le hiti ding ahi ti hi, platform ijat a kisei ham? Atulai a, asei tabang bang hi, kum 30 val kana sei ahitai. Hallelujah. Ipi jeh in, Pathen adih tah in ihou pouve kati nom in ahi. Pathen thu jong hi dihtah in ikihil pouve sopite ho. Pathen hina jong identity ihe pouvin ahi, eihon jong ikihet pouvin ahi. Akhutia le tuna akhel ding mong hi, kinel ding mong hi ve ti kaseidoh nom in ahi. Ipi jeh in, tuna ithu het ho, ithu jah ho hi, tunin vang, hilai muna atahsan ho, tuna hilai muna muchen ho, tunia hilai muna, tuna athu ja ho, a-ogin ngaiya, iPau Pathen, hatchungnung Pathen, Alpha le Omega in, eivil nau hechen ho vang, ilungmong uvin, mi hampha uvin, ivangpha uve. Hallelujah. Hiche khel a um tapon ahi. Tunia kum 3 sung eivil pau, tuna a-o ja ho hi, kon ijat sei jongle tunin, veuvin, mi hampha ihiuve, hallelujah. Ahechen lou thusei maimai a kidoi ding hitalou. GMFDI dia subei doh u te, subei phat nahitai ti ho pou chu. Hung subei tang vo. Ibola kum 3 hichan geiya subei ding tiuva, subei lou nahi uvam na? Pathen in nabungbua natun ding nalai ahi. Hatchungnung Pathen toh ikidou kha le boi ahi na. Vantil ho, Michael vantil in aven ahi. Vantil hon jong aven jing ahi. Tuna eiho jouse atahsan ho jong vantil in eiumpiu ahi. Accident theina ijat katoh tam, Pathen in eihoidoh e. Hallelujah. Pathen in akhut in eidom e. Kakeng ho jong akisukha poi, kalu jong akitong kha poi. Pathen kathangvah ahi. GMFDI dia kahung kal vei li vei nga hi accident katoh in imacha kati poi. Hallelujah. Tunin kangaito a le, tunin Pathen o hi ipi a ijah thei lou ham? Blind a Pathen ihou jeh u ahi kati nom in ahi. Blind iti teng le hin, hisap don ham ahilou le, kimuchen tahtah louva, ahilou le ipi ham khat thil khat chu target neilou a ikap mai le, kikha teitei chu. Target neilouva bang khat chu kah mai le, ahilou le, a point, ahilou le, target point chu i kha lou, i kah a, target chu i doi lou ahile, kikha thei lou a, i mo kap kap ahile, abang ho chu kikha thou chu na. Ahivanga tua hi, eiho hin Pathen i hou hi, koi chu i hou ham ti hi het lou, blind a i hou bou chu. I lhunna diu jong het pouve, sopite ho. Pathen jong ei het lou ahile chun, recognize ei nei lou ahile chun, mi vangse hi diu chu. Hijeh a hi tunia hi, keima kelngoi hon ka o ahe ven, ken jong amaho ka he, ati lou. Tuna amaho a kona koima chan ei lahpeh talou ding, mihon ei lahpeh talou ding, kei khut a kona ati chu la. Atu tia le tunia, nang Pathen in, na lhatdohna, na huhhingna, na lhunna ding, van khopi, athisan a ei chohpeh pau hi, tuna na muchen lou ahile, iti ba na tahsan thei ding ham? Tuna Bible i jih lou i het nau, tunia hi, van gam i lhut diu ahipon ahi, i het nauvin van khopi lhut pouvinte. Hijeh chun tunin sopite ho, ha khel a, akhel u ahitai, ati. Bible kan simdoh na chun, ha bol a bolkhel mong mong u ahitai ti chu. Ipi jeh a bolkhel u ham? Tuna Pathen a lhagao a eivil pau, aman ei ngailutna ho, hechen thei lou. Tuna Bible ka pom e tia jui lou ho hi, tuna aseina hi chu. Bible ka pom in a kalval kan, adang um tapoi. Ahilou le hiche kalval um tapoi. Adang hol be talou ding ti hon. Ibola kani ibol uva, black business ibol uva, thil dihlou lou ibol uva, neh le chah kitim lou. Ahilou le jouseina hinkho iman nalai u ham? Lhagao mang man dinga ibola ikon lou ham? Lhagao mangthah ding ho ibola ilungset thei lou, ingailut thei lou ham? Imuchen pouve, Bible ipom pouve tina ahi. Hijeh chun tuni hin ngaito hitin, inam pumpin Pathen hi, Pathen hing hatchungnung ahi hi geldoh utin, hejing utin, tahsan taute, sopite ho, ivangset behseh diu ahi. Taona khat na mang utin, taona item kan gonna hin, akhatna, inam pumpiuvin Pathen dihtah ihetchet uva, ihou theina diuva itao diu ahi tunia hi na. Pathen ihetchen pouve. Pathen thu jong isei, adihtah isei thei pouvin ahi. Pathen thu jong hi tuna ikihilkhel gam tauvin ahi. Atah hilou lhem in ikibol gam tauvin ahi. Thutah louvin ikilhem chavai uvin, tunin tahsan jong ikikop uvin, pastor pa tahsan jong chu member hon kikoppi uvin, ahivanga achonnau phat lou jeh in alut tapouve ti Rom bung 10na a kimu kha ahitai. Amahon tahsa a kiengbol a, tunia amaho kihambol ahivangin, Pathen chonphatna neilou jeh uvin, Pathen chonphatna alut tapouve ti chu. Rom bung 10 chang 1, chang 2, chang 3 a chun sim le chu. Amaho a kona phudoh dia agot jeh uvin Pathen chonphatna hetapouve ti chu. Lut jong alut lou diu ahi ti chu. Tuna emotional ham, ahilou le, ipi ham kivaipohna dan maimai a houbung che hita jeh uva chu, tunia hi, Pathen dihtah ihetchet thei lou tah jeh uva hi, Pathen eivil nau hi imuchen thei lou ahin, hijeh chun Pathen hi ihetchen uva, ahouten lhagao le thutah a hou ding mo ahi ti pa hi, inam pumpin ihet thei diuva itao diu ahi. Anina a, inam pumpiuvin Pathen kouna ihet soh kei diu hi Pathen in adei ahi. Tengle vangbohna ichan diu jong atup aman akoisa um ahi. Akhutia le Pathen o ijah soh kei teng le inamu dam ding ahi. Ahinla tahsan ho jal a chu Pathen in eivil jing diu ahi nai. Hijongle tuna ibonchauva vangbohna chu ngaicha ahi. Koimacha ikivetda pouve. Hijeh chun tunia hi vangbohna pethei pa bel u hitin, ama hi a-o ihet uva, ama mi hithei diuva, inam pumpi dinga itao diu ahi. Hiche teni ding chun, Pathen dihtah ihetchen uva ihou thei diu, aban le a-o a ihung vil pau muchen thei dingin, inam pumpiu kingailutna um thei dingin tao u hitin, achaina chu keiman hin nei tang kate, taona nei taute. Ka chu kijil thu ahin, ana hethem u tin. Chulai hi, tulai a, inam dinmun toh kitoh a, kisemphatna ding, insung le gam le nam semphatna ding la ahi. Tujingkah chung kijil tract an hol thu ahin, ana kihethem u te. Hichu Pathen jana Pathen vahchoina ansah ahin, kipapi din, Pathen in phatthei boh hen lang Hatboi. Neo lou e. Bible mun khat na simdoh kit in katin, keu teng le, phaitem khat ni che diu ahin. Chuna ding ahin, Second Kings bung 20 chang 1 kan sim ding ahi. Hiche lai hin Hezekiah hi hanat in anan, athi pai ding ahitai. Hichun Amoz chapa Isaiah themgaopa chu ahenga ahungin, ajah a ahung seitai. Pakai hin hitin asei e, na insung mite kisemtup tan. Ajeh chu nangma damdoh louva, nathi den teitei ding ahitai, tin asei e, ahung ti. Pathen in athu isim u bonchauvin phatthei boh tahen. Bible kan simna hin, na insung mite kisemtup tan, ti ahi. Hilai a hin, ivet a le Hezekiah hi, hanat in anan, thi pai ding ahitai, ti hi. Amoz chapa Isaiah themgao hi ahangsan in, tulai in Pathen thusei hon mi kiphoh ngam lou, leng ho jong kiphoh ngam lou, nang suphare, suphare, loina phare ti e. Reverend Chungthang in kana sei kha tan, mi ho nang naphapoi natia, nang phatare natia ahile, min thusei a nanung kou lou ding ahi. Nang phare, ei suphare, loina phare natia ahile, mi hon nakou kou ding ahi ti. Inla kisei thei lou. Hichun tulai a ivet a ahile, hitobang ahangsan, vetsahna a John Baptist jong chu Herodias, tunia vetong Herod in amatsah a John Baptist songkul a khum chu, alol atan chu ipi a hangsan tah a thu asei chu la. Hello ong. Nangin mi ji nalah peh a ji a nanei adih poi, atia aphoh le, hiche chu, tunia John Baptist chu agamatsah a songkul a, ahena alol atan chu. Hia chu Pakai Jesu ahung a chu, tunia ivet a ahile, songkul a alut lai a chu Pakai Jesu thu, natoh ho le, athusei ho ajah a, thil kidang abol ho ajah a hi, ahung dinga kanga diu chu nang nahi tam tia agadohsah chu, John Baptist aseijui ho sot. Tunin mitchon kho mu tai, kipana thupha, muntina mithi kaithou um tai, hiche chu gaseipeh uvin John Baptist atipeh chu Jesun na, alhamun in ahi. Tunin jong ven, inga jing u, ahilouleh, i Pau Pathen ama hi, tunia ihung vil pau hi, tunia lunghem tamtah, ingana, inga ji vang uva, nga jou talou. Ahilouleh, Pakai hung loi in, tia ikou teng jongle, ipi ti ding ham, kiphatlamna, jat chom chom, ahilou khat ahidoh ti ho bang. Jat chom chom, confuse ibol, ihi jiuva, Pathen hi, ahina banga, kivahchoi theilou, tamtah hi, namsung le, imihina aum jin ahi. Hijongle, Isaiah themgaovin, Hezekiah koma hi, ipi asei em tile, nadamdoh talou ding, nathi den ding ahi, na insung semtup tan, ati. Angaito ahile, hiche laiya mi dammo laitah a, nathi den ding, nadam talou ding ahi kiti chu thil nom hilou. Hijongle, tunin Hezekiah hi, tua akisih in banglam angan, Pakai, kahinkho hi, nanga dinga ichan geiya tomngai kana soh a, nanga dinga pan kana lah ham. Hijeh chun tunin kahinkho hi, neigelkhoh peh in tia taona mitlhi longa akah laiyin, Pathen in Isaiah themgao Amoz chapa chu phungkim laiya jong pot nailouvin, kami Israel, Judah te lengpa, ama kamipa khu, lengchapa khu, ataona mitlhi lon, akana o kajatai, chen lang gaseipeh in, tunia hi, ahinkho hi ni thum joule, kum 15, ni thum joule, Pakai houin kaiya che ding ahi, akum jong hi, kum 15 ahinkho kajop be peh ding ahitai, ati e. Hallelujah. Ahin, kum 15 ahung damin, ahinla, a insung, gamsung, houna, tampi tong henlang, lenggam chu sudih henlang, Ahilou le, hou le beh ho jong tampi sudih hen lang, doiphung, aiphung tamtah sumang hen lang, Pakai houna, houin tungdoh jongle, tunin ven, a insung hi ana vetkol lou hi maithei ahi, sopite ho. Na insung semtuh tan. Hiche a proof na chin sei inge kate. Ama chapa chu Manasseh ahi. Manasseh chun apa khel a lengvai ahin poh chun, tunin vet na le, achapa Manasseh achapa in akithoi in ahi. Achapa athat in ahi. Agou vamin doi houna ana mang in ahi. Akhutia le achapa jeng jong chu, tuna Pathen lunglhaina a, a insung semtupna dinga pan lah lou hinte ti hi a proof na akimun ahi. Tunin jong veuvin, sopite ho, hilai a ikikhom khom nauve, ahivangin, tunin na insung semtup lou atam in ahi. Ka insung semtup lou atam in ahi. Tunin namsung semtup lou atam in ahi. Akhutia le, tuna muchi the pan, muchi the a le, phat chomkhat jouvin, mun khat lentah na ongin, ipi jeh a chulai chu muchi keh lou ham tia le, adinna mun chu muchi ana the kha lou ahi ti. Tuna platform a thu tampi sei laiya, ichate jong jukham sava ana um thei ahi, tunin sopite ho. Insung sem lou tama tam inam ahilou igam a hi. Tampi hi tunin insung semtup dingin Pathen in eikou uvin ahi. Tu chunga hung lona jong hi insung semtup dinga akou ahi. Akhutia le, tunia Hezekiah hin insung agelkhoh lou tina ahi chu. Hia, hiche phat chun, veuvin, Babylon lengpa in ipi ana bol a. Adammo thu hi Babylon lengpan ana jatan, palai ho ahin solin, Hezekiah vil dingin ahungin, thil man tamtah jong ana pohsah in ahile, hia chun ama hin, amelmate ho, ahilouleh ama dou ho ahi lam helouva, a insunga, inben sungnunga, Israel te, ahilouleh Judah te thilkeu ho, amanchah ho, aleng panmuna, ahilouleh thilkeu ho jouse hi, tuna palai ho avetsah soh kei tan. Hia chun Isai themgao, Amos chapa ache kit in, tuna Babylon palai ho hi, na insunga thil ho jouse hi, amu soh hitam tile, kavetsah lou khatcha um tapoi. Tunia hiche na melmapa, tuna na insunga thil jouse thilkeu ho na vetsah soh banga hi, phat khat nikho khat tengle Babylon gama, tuna nang le na insung mite ho jouse soh a na kitol diu ahitai, atipeh. Vangset um lheh jeng. Tuna hi eihon jong melma inei uvin ahi. Na melma toh compromise nahi a, na kichem a ahile tuna phat khat tengle na insunga chu nang that thei a hung pang ding chu. Tunin jong i society uva, ahilouleh i nam pumpi a hin, i melmate ho, tunin ve hiti i kidoupi ho, ahilouleh eiho that gam dinga, nini kah a suhmang jeng dinga eigo ho, amaho toh kiloikhom a, athil nei ho neikhom a, ama toh kiloikhom, melma toh, tunia kichem tamtah um nahi, i lah uva, i society a, i nam pumpi a hi. Hiche jeh a hi boi ihiuvin ahi. Tunin na melma chu tunia Pathen jal a, lhagao lama iti tengle na melma chu agilkel le, an neh sah in lang, adang achah le tui donsah in ati nai. Tunin ngaidam in na melma chu ati nai. Tuna na that ding pa, tuna na melma Satan chu nangin an na neh khompi a le iti phat dam na. Na insung semtup tan, tunin sopite ho. Insung semtup ding tam e. Insung semtupna dinga, ahi tengle hin, nangma na kisemtup masat ngai chu. Tuna nang kisemtup masa louva, tuna hi keiman, insung semtup ding kagon a le thei lou. Nang nahina pa chu phatah a na kivetchen a, assurance of salvation, huhhingna na nei masatna, chujou tengle na insung chu aban bana, houbung abana, gamsung abana, society hung hi ding ahi. Hichun amasapen tah hi, tuna kisemphatna ding ahin amasa, eima kisemphat angai e. Anina na insung semphat angai in, athumna houbung, aning kasei pong kate, houbung semphatna ding ahin, tunin angai in ahi. Abana gamsung sempha u hite. Abana organization sunga jong, i organization sung chu, Nam sepai hon jong organization sung chu akisem phat angaiyin, akisem tup angaiyin. Abana CSO hon jong, Kuki Inpi in jong, tunia hi ama society sung chu sem ngaiyin. Ahilou le KSO hon jong amaho, philanthropic organization hon jong abona ama ama akisem phat ngai chu la. Gal neite hiu chu la. Ale kimel, ikimaitopi diu melma hi alen alen ahi. Tahsa le lhagao va tuna hi gal bol ding ahi jeh uva chu. Tuna tahsa nathat thei melma ho jong chu tunia hi nakichempi got na le, tunin aphat louva nakichempi ahile nathi ding ahi phat khat tin. Hichun tunin gal do ding ho, tunia hi Pathen lama hahpan a ipan diu, eisempa Pathen, idinga gal joupa, tuna melma ho that gam thei, chuteng le ama eihuhdoh thei, thina a kona eisohchatsah thei, chuteng le aman thahatna eipe thei pa hi, nabel louva, ibel louva le, tunia hi, melmate nabel ahile, nang dinga, tunia hi phat khat teng le nahinkho beina hung hi ding. Tahsa le lhagao va jong tuni hin, agoma gal do ding ihiuvin ahi. Akhutia le, kisem phatna dinga hi ipi ipi ngai ham. Taona ngai e, ahilou le Bible sim jing ngai e, lhagao lam thudol a, mi ho ngailutna ngai e, ken kavet ji chu sopite ho. Ache le vale society ahilou le bazar lunga um ho jong khu, ama hi huhhing anei na de o, apengthah na de o, ama hi thi thei hin, kei jong thi thei kahin ti hi kagel pha chu. Ahilou le tunia lampi ana sem ho jong khu, o, ijat ham khat thi ta chu la, gal sunga hi na. Lampi sem ding um talou pi chu, o, ijat ham khat. Tua jong um nalai u khu na. Hiche khu sum 10, 20 pe sang Pathen thu hil chu pha chu na. Hello ha. Ahile houbung hon jong ihil ngai chu la. Koi houbung ham. Hichun tunin ngaito hitin, houbung sung semphat angaiyin, gamsung semphat angaiyin, organization semphat angaiyin, CSO sung semphat angaiyin, abana hitobang semphat angai ho hi, tunia hi, o, nampi kisemphatna dinga hi, hilai muna hin, Pathen in eikou uve. Pathen in hung uvin, kangailutna kouna ho hi hung jauvin, hung ngailutna hung kilah uvin, lhagao mang namat theina diuvin, ahilou le, kingailutna nanei uva, nakipumkhat uva, chuteng le, tunia lhagao mang khohsahna nanei theina diuvin, hung uvin lang hung taokhom uvin atile, tunia kinom lou, hou lamkai ho, amasapen a, adapen a pang. Ngailut ding tiu jong le adapen a pang tina ahi chu. Eingailu pan eikou va kiche nom lou chu, melma pan akou le che ding tina ahi chu. Thutah ahe thei tapouvin. Tunia Isai themgao in asei banga, avom akang hisah a, asen, ahilou le ipi ham, muthim khovah hisah ho, ati banga ahi ding dol a thil jouse hi um thei talou. I society u kitona um talou. Ahilou le ibol u jong le achom achom a groupism, ahilou le party party a kikhen a, semphat ding kigolou, semset ding ngan sem. Akhutia le tunia hi, na insung semtoh tan ti mopohna ikihet lou tina ahi. Hichun duty ipeh u chu Pathen in assignment, ahilou le a purpose khat um ahi. Hia chu katundoh ding nahitah jeh uvin nangho kisempha uvin ati. Hia chu tunia, ajo kasei ma banga, tuna Pathen in eikou uva, a-o ijat teng ule hin, ikisemphat teng ule hin, Pathen in vangbohna tampi eipeh diu ahi jeh a chu, tunia hi, Pathen vangbohna hi, ihetthem uva, chuteng le, ikou uva, ikisemphat diu hi, Pathen in adei lhon e. Eideisah u ahi. Jan hin, loite ho toh mun khat a katou khom. Pathen thu hi tahtah society u thu ahi. Kasei uvin le, a solution ding um thei. Hilang isei le, hilang vat, hilang isei le, hilang vat. Tahsa thu isei jong le, avat ngen, avat ngen na, suhtoh ding tam behseh. Ahile, ahilai a kasei u le, pungkal li katou vang uva seilha umlou. Solution ding um thei lou. Hijongle, akhatna chu Pathen ahi teng le vang, inam u kitungdoh ding. Hallelujah. Ipi bol jongle hon, tunia hi, Pathen in eikou nau hi, tuna hi sehgimna pa hi, ihet them uva accept ibol them ule hin, tuna idam diu ahi ti, tunin seidoh nom in ahi. Vangbohna ichan nom uva, Pathen in eivil nau, tuna hi hamphatna kape diu ahi ti pa, akitepna hi, amolso theina ngai hi, ihon duty inei u ahi. Semphat ding inam sunga tamtah um, insunga jong tamtah um, houbunga jong tamtah um a. Chuteng le society a jong tamtah um ahi, sopite ho. Hihen kipan utin, koi in ngansi diu ham? Tunin eiho atahsan ho, online a pang ho hen lang, chuteng le nunga hin ve ding ho hen lang, hilai hin follow jing ahilou le, hita kiloikhom jing ho hin, eiho beh in, tuna hi, inam semphatna dinga ipan hi, tanglouva Pakai aw ijah jing uva ahile, tuni hin, inam u hi phat khat teng le, Pathen in eitundoh thotho diu ahi ti hi, kisong lal pou te, sopite ho. Hichu Pathen promise ahilou, Pathen kitepna ahi. Tuna eiho chunga Pathen alung ahi, lhai e, ahivangin, atahsan lou ho chunga alunglhai poi. Na. Akhutia le avat chu ipi ham tile hon. Taona ha panai pan uva hilai a hi, tanglouva Pakai na itoh uva, pang jing dinga hi pan ilah diu pa hi, tuna aman, kisemphatna dinga adei pen. Pathen loupina ding itile, loupi sa hin. UPS in loupina ding mong mong ja nom hin. Ama hi, aloupi sa hi, Pathen kan vahchoi ve ti di dan. Pathen vahchoina dingin gasei ing kati. Kei jong hi, tun neokhat gasei ing kati. Ipi ati ahile tuna hilai a kadin thei ham? Kei kiphatsei kahipon. Lakh 1 chunglang kaloi hon alo ahitan. Ahivanga ibola hichu kan dalha a, genthei tah a hinkho kaman ham? Pathen na katoh ham? Pathen hatchungnung kakineppi e. Hallelujah. Ipi jeh in, ka service kangan, Pathen na katong, 94 a pat in Pathen na akham kham in voluntary ngan in katong in. Koiman sponsor eibol, kala le eibol jongle, hichu asot pon. Hijongle, keima le keiman katong in, katam in, ahilou kachen, kabol jing in, hia chu mitheng pol jong ten ponbuh sem in, ama le aman na atong in. Hia chun toh thei kham kham in ti chun, ahung kiche, ahung kichen, akiche, akichen Pathen tahsan. Ama kin ibol ahile, Pathen in eikin abol ding ahi ti ka principle kakingaina ahi. Ahile ti chun chapang ho, lekha sim lai ding tah a, 93, 24 July a ka service, voluntary kan lah a Pathen natongna commitment kan nei chun, mihon angol tave, ka officer hon, ahilou le, ka tohkhompi hon, chapang cha hi ja, ibola service na ngah dem, chapang ho lekha sim ding boi lou dem, Pathen in hin kingaito nante, katin. Hia chun, July 24 a chun, final kan kisei in, Churachandpur langa kahung tai. National Hydro Corporation a katoh. Hijongle Pathen in, kaloi kagol hon building akichon, phailei akichon, anop le Delhi, Mumbai, Kolkata langa chate akoi uvin. Lekha asim sang ken high school dung pouva kakoi len. Ahinla Pathen in kidang tah in high school cha jongle, tunin private a ati chun aban ahung che uvin. Graduate hi mi li langin achai in, mi nga langin. Khat chu ahile achai jou tapon. Hijongle tunin ama ama lampi cheh a ache uvin. Ama ama lampi cheh a akipei uvin. Ahile Pathen in neh le chah a lungdong dingin Pathen eikoi tapouve. Hallelujah. Akhuti le Pathen imu nom ahi dan chu kilang ta chu le na. Akhuti le tunia hi Pathen in ama na itoh a la eikin chu aman abol e ti chu dih ta chu le na. Hallelujah. Hia chu kalungdong lou. Hia chu convention ham association in lo eipeh lou vanga che che jeng kei chu na. Hilou vo. Akoiman eipeh jongle neh pou le pha chu le na. Koi sum la kidei lou ja. Ahivanga chu sum chu koi adei lou um ding ham na. Pu Thanghem in, Molnom, Pu Thanghem in, mi jouse hi, ache lele hon, sum, sum, sum tavah lele ahi ve. Koi sum dei lou um ding ham hijongle. Alam lou a sum kadei pon. Building kisa jouse jong ka kipapi pon. Gari kicha jouse jong ka kipapi lou ahi kei vang chu. Ipi jeh in, ahung konna di, adihna dem ti ho, ho ka ha khol chu kati. Koiman eingansei jong hilou. Lighthouse maiya akilhonpi pa, kei cycle a kalhai in, genthei tah in Pathen na katong in. Ahile hichea chu ipi ti tam tile, Evangelist pu, silanga building kiso khu, nasa thei na ena, atin. Ibola, naotcha nam katile, kinei le kati chu, otcha hih beh o, nang sum jong pang mai thei hi, kati. Khuti o, ati. Na department a, ahilou le, development fund nang dinga hung khat chu langa khu daiva ni mai thei, building asa u mai thei, nang share pang de, kati. Khuti ahilou vang kipa thei pon a, ati. Di chu la na. Amin ama living standard dungjuiya lopi chu la gazetted officer ho jong na. Avala crore crore a insah na ding thu um hi. Vana hung khel lha lou le. Hia chu sei sei leu hen, alunghang jong um un tin. Ipi jong le society semphat ding atam e tina kasei. Hichu kisih diu tin, neh le chah, gu le da la, ahilou le corruption, jat chom chom ho hi, lenggam hung lhun teng le chu abei lou ahile, tuni nom ding ponte. I sopi uvin, vangam jong amaho um ahile, nom ding ponte ti khat aum in na. Hichun tunia hi kisuhtheng lou ahile Pathen i lau a vaihom thei hi ve ta o. Tun jong gam hi mu leu hen. Ama ma department ama ma chang jou ding ta chu me. Vetsah dinga athanei ho hi aboncha surrender bol masat lou ahile. Pu se peon cha jong kichang man hi inte. Ahivanga chu GMFDI dinga ikinep khat um ma. Ipi jongle Pathen hi bel phot phot u tin, kisudih u tin, tunia hi insung cheh u, inam u isudih leu hen, Pathen in vangbohna eipeh diu hi, ikinepnau hi chuchu i future u ahi. Tunia Pathen na tongkhom jing dingin, thahat tah a pang jing dingin, taona meitih kong jing dingin, tunia hangsan tah a pang jing dingin Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh u hen. Taona nei taute, achaina dingin. Item hin sei inge katin, tunin Pu PSA in, Pathen mipan, taona chaina hin nei hen lang, chuchu, phat chaina diu hin tin. Inam pumpi uvin, eima insung le society ho hi, imopohna ho jouse hi semphat ahi thei diuvin tao u te na. Chuteng le Pathen in ama a-o a eivil theinau lhacha, Pathen in kidang tah a hilai muna eilhenpi ho hi, amaho um hile Pathen vilna ithei lou diu chu na. Hia hi kipa thu sei u tin. Hilai sung mong mong a natong ho, lhacha Pathen in atun ho, mipi ho jouse jong kitaopi u tin na. Achaina a, nam boina ho hi, veu te, sopite ho, imasang uva bing e, mu thim in ahi. Ipi to ding u kisei thei poi. Hijongle tunin hatchungnung Pathen eiho taona jal a, hiche gal le tol jong atuh tang thei ahi jeh in Pathen thangvah u te na. Hatchungnung Pathen in eihung vil kit diu jong hi, ama program ahi ahile chun, anop phat phat a eihung vil diu sei jeng u te. Eihon by force ibol thei pouve na. Pathen tohgon ipi um ham ti akihe thei poi. Pakai nangma thu thu hi, Maranatha, Pakai hung loi in vang chu kangaicha uve tiu tin na. Hijongle nangma thu thu hihen tin Pathen koma tao u te. Ibonchauvin taona nei u tin Pu PSA in achaina nei ding tunia phat chaina ding ahitai. Tao pan tao te. Hallelujah, amen, hallelujah. Amen.